Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqjawr jeq maqgaq hawr jeq, tiqjawr jeq maqmawr hawr jeq, mirtsaq khoertav pyeuflar luf nga. Cawqdeuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq, laeqhmq taq ghaq maqlor. Tiqnan ni shawqshir-eu maqsiq-a. Nuima lafkhoer nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq. Nawq-eu daefzir noeqtmq kar za ma lor. Yawbaw yawdaef murjur jur caer jeq ya jeq yawr daefluf-eu daefzir Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan shar-aer tiqnan luf-ir saer-ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqsiq-a. Tiqnan shar-aer tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur oekar yamq dawqpae paelar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawr, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byov jir khawf, Miqyaer-euq dawq-iq mae. Nuima lafkhoer nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq. Nawq-eu daefzir noeqtmq kar za ma lor. Yawbaw yawdaef murjur jur caer jeq ya jeq yawr daefluf-eu daefzir Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan shar-aer tiqnan luf-ir saer-ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqsiq-a. Tiqnan shar-aer tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur oekar yamq dawqpae paelar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawr, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byov jir khawf, tiqnan shar-aer tiqnan luf-ir saer-ir-eu tiqjeq myavlar luf, nargawr yawshuif deuq myavlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav jeq-aq maqzif-a. Tiqnan sar-iq tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur-euq kaqyaq dawqpae paelar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae naeq yawr, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byovjir khawf, Miqyaer-euq dawq zif mae. Miqyaer-euq dawq zif mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer nargawr bi taqler mawf mae laq laer dzawgeuf ma. Ardanq bae-eu dawq, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr bi taqler mawf mae. Jarlif lafkhoer hawma, nar-eu gawr-eu garkawv-anr tafler-awr, Miqyaer aqjox-aer sharnoeq-eu nga laer Jarlif-anr hawhaw-aer dzawgeuf ma. Jarlif heudeuv noeqtaq-awq. Maqkuv yawhuiq 11 yawnyir 23, 24. Yawhuiq 11 yawnyir 23, 24 lafkhoer aqdui-anr ghaq aqjox-aer bifnaeq laf-eu nya. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawqha nae aer-euq lof-aer pyeuflar taef-a laer, yawqha jan-awr, nuima povpov lavlav-aer maqghae ni, gawqjawq heujawq-anr nawq-euq jawrduq-anr nae jivdov ir-awr, iqmalavshav-anr gapuf ir-awq laer aernaeq ngae, aqyawf aer-eu lof-aer pyeuflar taef-a. Khoermirnae, ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Nawmaf guiqlanq shar ngae, kharshar-euq dawqtawvluf ya taef-a laer jan. Khoerlof-aer jan nar ya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq ghawqmya ghaq nar-eu gawr-eu gharduq shar khawf, shar-eu lof-aer aqjeq mirnae ghawqmya ghaq maqtaqler-eu nga. Tiq tiqjeq-aq, Miqyaer nargawr bi taqler-eu nuima tsaq mae. Tov-aer mar-iq, tiqpav na deuq aqjeq ghae-eu maqtaqler-eu nga. Jarlif heudeuv noeqtaq-awq. Maqtaeq yawhuiq 8 yawnyir 1 khawr-eu 3, yawhuiq 8 yawnyir 1 khawr-eu 3, Yeqsur gawqjawq-anr nae yaf Kale luf ngae, tsawrhaq armaf mafma deuq aqyawf-euq maeqnan caw tae luf mae. Khoerngae, ciqdui nar-eu tiq ghaq aqyawf jawrgar lar-awr, aqyawf-anr uqduq tanqtanq-aer aer-eu, Sanqpaq-or, nawr janrmawf nar, ngar muiqlar shawrlarni nawr janrnya mae laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aqlaf cawqja-awr, aqyawf-euq khoertav bafdav-awr, Ngar janrmawf mir-a, muiqlar shawrlar-awq laer aernaeq ngae, ciqdui nar-eu khoerghaq muiqlar shawrlar-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-or, nawr nuima tsaq nar laer shar-eu mirnae, nar-eu gawr-eu maqtaqler-a. Tov-aer mar-iq, aqjox-aer yashar ta. Ciqdui nar-eu khoerghaq Yeqsur-anr aqjox-aer shar-euq ta. Nawr janrmawf nar, ngar muiqlar shawrlarni nawr janrnya mae laer shar-eu mirnae, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Ngar janrmawf mir-a, muiqlar shawrlar-awq laer aernaeq ngae, ciqdui nargawr taqler shaw-euq mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr tafler-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv nav-anr noeqbanq taq-euq mae. Tiqghaq na, Yeqsur nae shar-euq lof-aer shar-eu ma laer aer-eu mae. Jarlif heudeuv noeqtaq-awq. Maqtaeq yawhuiq 26 yawnyir 39, yawhuiq 26 yawnyir 39, Yeqsur mirtsaq-anr moqtsanq-aer awv byav-awr, guiqlanq heulof-aer shar-eu mae. Ngaq Da-or, shaqzanq nafdui dui-eu heu hmq heu-anr dzeur-ir nya nar, bi dzeur-ir laf. Aerkhawf, ngar nuima tsaq-eu lof-aer taqbi pyeuf. Nawr nuima tsaq-eu lof-aer bipyeuf-awq laer shar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqghaq na, nargawr taqler gar maqtaf-eu Jarlif ardeuv noeqbanq taq-euq mae. Yaqkov yawhuiq 5 yawnyir 13, 14, yawhuiq 5 yawnyir 13, 14 lafkhoer aer-eu, Nawmaf-euq lafkhoer shaqdui yanqdui dui-eu jeq yadaq luf ta lor. Aqyawf guiqlanq shar-eu tsaq mae laer aer-eu mae. Tiqghaq na, laqkhaq caer luf ta lor. Aqyawf-aq, Miqyaer-anr jaceuq-awr car-eu tsaq mae laer aer-eu mae. Tiqghaq na, narluf gawrluf ta lor. Aqyawf-euq gharduq guiqlanq bi sharnaeq-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov aqyawf-anr saqloq cir bilaef-eu gharduq, Kalizaq armur-euq aqyuif aqtsu deuq-anr bi kur-ir-eu tsaq mae laer aer-eu mae. Aerkhawf, guiqlanq shar ngae, aqjeq-euq lafkhoer yashar ta. Jan-eu lafkhoer yashar mae. Maqjan nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya-a. Nar-eu gawr-eu tsawrhaq-euq gharduq shar ngae, jan-eu lafkhoer shar nar, Miqyaer nargawr bi taqler mawf mae. Teumirnae, jan-eu nuima anr-eu lafkhoer yashar mae. Jan-eu lafkhoer jan jan-aer guiqlanq shar-eu jeq-aq, nar-eu tsawrhaq-anr bi taqler-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr jawrshar bidov lar-awr, aqyawf iqbax mrtaq-euq jav nar, iqbax khawf pyaeqnaeq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima povpov lavlav-aer maqghae ni Miqyaer-aq, nargawr bi taqler-eu nuima tsaq mae laer yajan yiftaq-euq mae. Aqdui guiqlanq shar ngae, maqjan coer-eu nuima maqbi anrni, jan-eu nuima anr-eu lafkhoer shar-awq. Maqjan coer-eu tsawrhaq heulof-aer dur mae. Jaqlaer baw ngae, jaqlaer khar baw-eu paw pyawr-ir-eu iqmalavshav irluv dzae gar dur-eu mae. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq yawqha loq-eu jeq Sanqpaq Miqyaer biflaf mae laer maqnoeq pyawq-eu yaqdzaeq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer nuima povpov lavlav-aer noeq-awr nuicaev maqanr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, nuima povpov lavlav-aer maqghae ni, yawqha nae kharaer-euq lof-aer pyeuflar taef-a laer, marmar ni jan-eu lafkhoer, gawqjawq heujawq-anr cawqdir ler-awr, iqmalavshav-anr gapuf-ir-awq laer aernaeq nar, aqyawf nae kharaer-euq lof-aer pyeuflar taef-a laer, ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq-eu ma. Teumirnae, ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Nawmaf tiqjeqpaq yani guiqlanq shar ngae, yama laer jan-awr shar nar, nawmaf nae kharshar-euq jeq ya taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Teumirnae, nar-eu gawr-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq guiqlanq shar ngae, shar-eu taef-aer nuima anr-awr nae taef-aer maqngeur-aer, jan-eu nuima anr-eu lafkhoer nae yashar mae. Miqyaer nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr bi taqler mawf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shiqshaq jir paw nar-eu gawr-eu jeq-anr taef-aer maqngeur. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf saflar paw iqbax-euq nargawr narluf mae. Teumirnae, aqdui Miqyaer-anr jan nar, nawq-euq iqbax nargawr-anr lavtaq naeq-eu nuima tsaq mae. Aqdui daefpov daefpar-awr, Yeqsur-anr jan-awr nae, aqdui-euq iqbax Yeqsur siqnae maqbi tsiqshawr nar, saflar nargawr maqtaqler nya-eu mirnae, nawr yir jir nar, nawq-euq saflar daqoq siqbuir lanma-anr yapuf-ir mae. Teumirnae, nawr jan nar, nawq-euq saflar nargawr lavsav-eu Miqyaer nuima tsaq-awr lavsav muiqnaeq laf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-anr noeqtaq-awq. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 9, Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 9 lafkhoer, Yeqsur aqdui-anr guiqlanq heulof-aer shar laer maeqnaeq laf-eu mae. Mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr yawzeu bibaw lawr. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr. Mq khoertav nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq byan-eu lof-aer, mirtsaq khoertav khawf bibyan le-awq laer shar-awq laer aer-eu mae. Heu-aq, Yeqsur nae maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mq khoertav nar-eu gawr-eu jeq jav mae laq? Maqjav-a. Miqyaer-aq, mq khoertav khawf, mirtsaq khoertav khawf, nar-eu gawr-eu jeq bijav-eu nuima maqtsaq-a. Miqyaer-anr jan ngae, Miqyaer-aq, nar-eu gawr-eu bi taqler nya mae laer taef-aer maqngeurni, Miqyaer-aq, nar-eu gawr-eu bi taqler mawf mae. Nargawr lavtaq-euq nuima tsaq mae laer khawf yajan mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq noeqtaq-awq. Maqtaeq yawhuiq 8 yawnyir 6 khawr-eu 1, yawhuiq 8 yawnyir 6 khawr-eu 1 lafkhoer aer-eu, ciqdui nar-eu tiq ghaq Yeqsur jawrgar lar-awr, aqyawf-anr uqduq tanqtanq-aer aer-eu, Sanqpaq-or, nawr janrmawf nar, ngar muiqlar shawrlarni nawr janrnya mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Nawr nuima tsaq nar laer maqaer-a. Yeqsur maqmr maqjanr nya-eu tiqjeq-iq maqjav. Yeqsur-euq maeqshi maqaer, Miqyaer-euq maeqshi maqaer, maqmr maqjanr nya-eu yawshaq tiqjeq maqjav-a. Teumirnae, tsawrhaq heughaq aer-eu, Nawr janrmawf nar, ngar muiqlarni nawr janrnya mae laer aer-eu mae. Nawr nuima tsaq nar laer maqaer-a. Nawr janrmawf nar laer aer-eu mirnae, Yeqsur aqlaf cawqja-awr, Ngar janrmawf mir-a, muiqlar shawrlar-awq laer aernaeq ngae, ciqdui nar-eu tiqpov taef-aer byov-ir jir-awr taqler-awr muiqlar shawrlar-euq mae. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr muiqlar shawrlar-euq nga laer aqcawq yasiq yamawrni, Morseq nae dawq biftaq-eu jav-eu lof-aer lawrnaeq-eu jeq lawrnaeq-ir-awq laer aernaeq-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq yawsanrkhof heulof-aer jav mae. Ciqdui nar-eu tsawrhaq maqnar-eu deuq naeq-aer tiqgar maqjawr nya. Yawqha taef-aer bawrtsanq-anr yajawr-eu mae. Aerkhawf, ciqdui nar-eu taqler maqtaqler laer pirma deuq nae pyaevtser haw-awr, taqler-euq nga laer yasiq nar, irkanr ghoflar-awr bijawr nya mae. Teumirnae, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Morseq nae dawq biftaq-eu jav-eu lof-aer lawrnaeq-eu jeq lawrnaeq-ir-awq laer aernaeq-eu mae. Yaer 100 ghaq-euq aqyuif tiq ghaq khawf, Yeqsur jawrgar lar-awr, Sanqpaq-or, ngaq-euq zaqkhav tiq ghaq maqluv maqlav nyani nar-eu yufyar-anr yufluf mae laer Yeqsur-anr aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar oe-awr lavtaq naeq le ma laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, yaer 100 ghaq-euq aqyuif khoerghaq arnavni jan-eu nuijan anr-eu nga. Oe-awq tawr laer maqaer-a. Yaer 100 ghaq-euq aqyuif khoerghaq aer-eu, Sanqpaq-or, nawr-aq, huiqdui manrdui dui-eu mirnae ngaq-euq nymr-anr bi urlar-eu maqgeur nya-a. Nawr maqoe khawf, nawqnae dawq tiqdawq taef-aer ngaeq-anr lef-eu khawf, ngaq-euq zaqkhav taqler mae laer aernaeq-eu mae. Tsawrhaq teughaq arnavni jan-eu nuijan anr-eu nga. Yeqsur aernaeq-eu, Ghof-ir-awq. Nawqnae kharjan-euq lof-aer, nawqnae jan-eu jeq keuvle luf-ur laer aernaeq-eu mae. Yaer 100 ghaq-euq aqyuif khoerghaq ghof-ir-euq mae. Aqyawf ghof-ir luf ngae, Nawq-euq zaqkhav taqler mae laer aergaq lar-euq mae. Yeqsur maqir-aq, Nawqnae kharjan-euq jeq keuvle luf-ur laer aernaeq-awr, ghof-ir-awq laer aernaeq-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr jawr ngae, aqyawf khar ir kharlar keuv gar jawrluf-eu tsawrhaq deuq-anr dawqmaeq maeq-awr nae, naef ur-eu deuq-anr naef taeqdov naeq, shir-euq tsawrhaq deuq-anr khawf bighof daeflar-awr, nar-eu gawr-eu tsawrhaq deuq-anr khawf lavtaq naeq-eu mae. Yeqsur nae mr-euq gar-anr hawngae, Miqyaer nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavtaq mawf nga laer byacaevni siqlar mawrlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, bi nar bi gawr-eu jeq aqsurghaq nae baetaq, tsawrhaqzaq-anr nae dovlar-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr nae shir-eu nar-eu jeq aqjox-aer dovlar ta laer aernar, Miqyaer aerdawq maqnarhaq-euq mirnae, maqnarhaq-eu jeq lafkhoer nae shir-eu nar-eu jeq dovlar-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 1 hawr 24, yawhuiq 3 yawnyir 1 hawr 24-anr keuvni hawsher. Heugar nar, aqdui ghovshaw nya mae. Byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer-aq, shir-eu nar-eu jeq maqbae-aq. Tsawrhaqzaq Miqyaer aerdawq maqnarhaq-aer, naef Saqdaq-euq aerdawq narhaq-awr iqbax mr-eu mirnae, teugar nae tsaqlar-euq mae. Teumirnae, mqmir heu nanrma bala mirtsaq heu mir kharjav khoerkeuvni, Miqyaer mirkhanq-anr maqkeuv ler nmr kaq keuvni, nar-eu gawr-eu shaq-eu yanq-eu ngoer-eu uir-eu myavbir dov-eu tiqjawr-iq maqjir-a. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav byankhar ir luf mae. Teumirnae, mirtsaq heu khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq-anr bishaq biyanq-awr, binar bigawr-eu yawsanr jawr mae. Aqsurghaq-aq, naef Saqdaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Smrkhoeq tanrjoe nawq-euq nymr-anr urlar nar, aqjeq ghae-eu laer urlar ta. Lavmuiq lavjaq-eu laer urlar-eu maqngeur-a. Lavcawv-eu laer urlar-eu taefmae. Nymrsanr ghaq-anr saef-awr, nymrsanr ghaq-euq myawqganq hawr-eu pyurshuir kharjav-eu jeq yurgeuf ghae-eu laer urlar-eu taefmae. Teumirnae, naef Saqdaq mq khoertav nae mirtsaq khoertav Miqyaer nae bi tae jae ka lef-awr, tsawrhaqzaq jawrgar lar-euq yawmuiq jeq janrnaeq-eu laer lar-eu maqngeur-a. Murjur jur ya-awr, maershuir shuir ya-awr, bi nar bi gawr bi shaq bi yanq-awr bi shir-awr, Aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer daqoq siqbuir lanma-anr bi oe caw-eu laer taefmae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aryamq jav nga siq. Saqdaef saqnar noeqlar-awr, Miqyaer jawr paw maeqshiq ciqpyawr lar-awr ghofdmr dzaelar-awq. Miqyaer nawq-anr iqbax nargawr lavtaq naeq-awr, saflar daefzir yawshuif bifnaeq-eu gharduq laeqhmq taq-euq mae. Miqyaer-aq, shiqshaq jir paw-euq nargawr khawf lavtaq naeqlaf-awr, saflar paw narluf-eu iqbax nargawr khawf lavtaq naeqlaf mae. Miqyaer nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr bi taqler mawf mae. Miqyaer aqjeq ghae-eu nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr bi taqler mawf nga laer aernar, naef saqdaq khaeq-eu khav-eu gar nae bibuq bi law ir-awr, iqbax ciqbur ciqshawr naeq-awr, iqbax nargawr lavtaq naeq-awr, bimuiq bidzaq lar-awr, kakhof-eu jeq biya-awr, daef-eu saflar daefzir yawshuif biya-awr, maqshir maqnar maqgawr ni, mqmaq maqbyav yarzir mq khoertav Miqyaer naeq-aer yajawr ni, Miqyaer tsawrhaqzaq deuq-euq iqbax nargawr-anr lavtaq mawf-eu nuima tsaq mae. Teumirnae, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr mirtsaq khoertav bi oe-awr, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq dawq bimaeq-eu gharduq, Miqyaer nae Yeqsur-anr tserdov-euq mae. Iqbax nae paftawf taq-euq tsawrhaq deuq-anr iqbax smrcav-anr puirnaeq ni, iqbax baqdanae iqbax myavbaef baefluf-eu deuq-anr bimawr larni, naef saqdaq khaeqluf khavluf-eu naef saqdaq-euq aqlaf-anr nae tsawrhaqzaq deuq buq-ir law-ir ni gharduq, Miqyaer nae Yeqsur-anr mirtsaq khoertav bi oe-awr, bishir danle-euq mae. Aerkhawf, yawqha-anr gaq-awr kamr shir danle-euq Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, naef saqdaq-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, naef saqdaq-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, naef saqdaq lof-aer iqbax mr davluf-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, noeqpov noeqpar lar-awr, Miqyaer jawr paw maeqshiq ciqpyawr khoflar-awq. Miqyaer nawq-anr dawqluf mae de. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, uqbae mir baebae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzae nya. Deuq tiq yawq car dawq car, uqduq tanq ma. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, uqbae mir baebae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzae nya. tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Dawrmq tiq-awr cardawq car-awr, uqduq tanq ma, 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 uqduq tanq ma. Tiqjawr jeq maqgaq hawr jeq, tiqjawr jeq maqmawr hawr jeq, mirtsaq khoertav pyeuflar luf nga. Cawqdeuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq, laeqhmq taq ghaq maqlor. Tiqnan ni shawqshir-eu maqsiq-a. Nuima lafkhoer nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq. Nawq-eu daefzir noeqtmq kar za ma lor. Yawpaw yawdaef murjur jur caer jeq ya jeq-anr daefluf-eu daefzir Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan shar-aer tiqnan luf-ir shaer-ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqsiq-a. Tiqnan shar-aer tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur oekar yamq dawqpae paelar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawr, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byovjir khawf, Miqyaer-euq dawq-iq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Tiqnan shar-aer tiqnan luf-ir shaer-ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar.